Sampèyan mon malarat, pabânnya' maca sholawat, insyaallah èpaghâmpang rejhekkèna. Bânnè pas soghi, Ka'. Bânnè pas maca sholawat pas soghi, enten alako ghâllu. Kèng bi' Allah mon maca sholawat pas èpaghâmpang, min haitsu la yahtasib, dâri jhâlân sè ta' èka-sangka. Sompek, ruwet, bânnya' masalah, pabânnya' maca sholawat. Malarat sara, pabânnya' maca sholawat, pas ngala' derrep, andi' pèssè. Èngghi kèng mon teppanè sholawat ka'dinto pas ghâmpang, jhâlânna ta' èka-sangka. Yâ èro jhâ' alako andi' pèssè ngobu tuyul, Ka'. Jhâ' ghulâ bân sampèyan makom panèka makom kasbi. Bâdâ makom kasbi, bâdâ makom tajrid. Mon makom kasbi, alako ghâllu baru andi' pèssè. Bâdâ makom kasbi, ta' osa alako, pèssèna sè ètabângngaghi. Sèra? Para kèyaè, para habaib. Kassa makom kasbi. Dimma bâdâ kèyaè bân habaib ngala' derrep? Adâ'. Dimma bâdâ sè malarat? Enten bi' Allah èpacokop. Èngghi napa èngghi? Kèyaè, adâ' sè alako. Ghâjâ, pondhugghâ rajâ, tokona rajâ, dâlemma rajâ, mobilla, binèna. Sapa sè ngoca' jâ? Kèyaè, tahajjud. Terros, dântè' sobbhu. Sobbhu ngèmamin, molang sampè' kol 7, duha, molang sampè' kol 9, paya, asarèn kol 9, kol 10, èjâgâi, tamoy, dâ' kamma, ru-bâru. Parlo napa? Acara, Kèyaè. Bilâ? Bu' malem. Terros, so'on rabuna pola. Èngghi ghulâ bisa. Amit, Kèyaè. Salaman, 100. Bâdâ èngghi. Pangajiyânna ghi' ghu' malem la 100 kaadâ'. Ajâ mon kasorang sè entar, mon kaduwâ sè entar. Pagghun 100, nyabisghân sèkeddhân. Mon sampèyan ka asarèn kol 9, pas tok-tok-tokan, jhâ' kor bukka' è labâng, tèngghu di kaca ghâllu. Naghiyâ rowa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Al-ayah, shadaqallahul azim, amma ba'd. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor è kasempadhân samangkèn, kalabân kabâdâ'ân sehat wal afiyah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir bisa alèngghi è ka'dinto, kalabân para habaib, kalabân para alim, para ulama, para masyayikh. Samoghâ'â lèngghi bân apolonga kaulâ ajunan sareng para habaib bân para ghuru, bânnè coma apolong è ru-bâru bisaos, tapè sampè' ka akhèrat samoghâ'â pagghun èkapolong. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè èarep bi' kaulâ bân ajunan syafa'attèpon. Bân kalabân syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan sè rajâ dhusa, insyaallah ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka. Sadhâjâ sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal salamet maso' sowarghâ. Samoghâ'â teppa' kaulâ ajunan orèng-orèng sè èsyafa'ati. Allahumma. Bapa' Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Ketika ajunan baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah dâ' ka kota Thaibah, otabâ Yasrib, sè samangkèn èkennal kalabân Madinatul Munawwarah. Ada dua hal yang dibangun pertama kali oleh Baginda Rasul sebelum Nabi Muhammad ka'dinto ngurus untuk tempat tinggal otabâ dâlem. Bâdâ duwâ' bi' Ghustè Kanjeng Nabi sè dhuli èlaksana'aghi, bâdâ duwâ' sè dhuli èurus, bâdâ duwâ' sè dhuli èbângon. Sè partama, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saamponna dâpa' dâ' ka Madinah, sè èbângon partama kalè èngghi ka'dinto masjid. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ghi' ta' abângon dâlem, Kanjeng Nabi ghi' ta' abahas sè laèn. Partama kalè sè èurus bân partama kalè sè èbângon sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto masjid. Apa-napa, hadirin, mè' masjid sè èbângon kaadâ' sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi? Karna Islam ka'dinto posaddhâ kodhu masjid. Pada waktu itu ada dua sahabat yang dari berlainan kelompok. Ada sahabat Ansor sebagai tuan rumah. Ada sahabat Muhajir sè ngèrèng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Dua sahabat, dua kelompok ka'dinto dari latar belakang yang berbeda. Dua sahabat ka'dinto yang sebelumnya tidak pernah mengenal, maka dua sahabat ka'dinto bisa èpapadâ, bisa èparata, bisa èpapolong kalabân masjid. Masjid dhimèn nèka bânnè padâ bi' mangkèn nèka, bânnè pas bangunan ghedhung, bhunten. Dhimèn nèka coma èpaghâr, èpaghâr, ka'dinto pas èdhâddhiyâghi wakaf. Mangkana, neng kètab-kètab fikih, masjid ka'dinto mon masjid lambâ' nèka bisa saja tergambarkan jhâlânna onta. Mangkana neng kètab fikih nèka bâdâ pembahasan, orèng ngimami è masjid ka'dinto ollè malanjhâng manabi masjid ka'dinto bâdâ duwâ' parkara. Sè partama, ma'mumma mahsur atau mahsurin. Ma'mumma lakar ma'mum bitongan orèng sekitar sè biyasa aberjemaah. Nèka ollè imamma malanjhâng. Sè nomer duwâ', masjiddhâ bânnè lan-jhâlânna onta. Mè' bâdâ masjid dhâddhi lan-jhâlânna onta. Karna dhimèn masjid nèka bânnè bangunan padâ bi' nèka, coma èghâris padâ bi' nèka, nè èghâris, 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 èghâris nèka. Sè è dhâlem ghâris nèka masjid, sè è dhâlem ghâris ka'dinto wakaf. Ghâdhuwânna Allah tadâ' sè andi', bân mon è ka'dinto ollè i'tikaf, è lowar ghâris bânnè, sanèka. Mangkana masjid nèka lambâ' bânnè kodhu bangunan, kèng è ghâris bâriyâ. Mangkana, dhimèn nèka mon teppa' ka jhâlân, èngghi pagghun dhâddhi lan-jhâlân pan marè abhâjâng masjiddhâ. Mangkana dâlem pembahasan bab masalah fikih, orèng haid lèbât è masjid, ketika ta' èkobâtèrè ngotorè masjid, nèka bi' ulama èbahas, manabi lubsu atau al-muksu nèka hokomma haram. Manabi neng-enneng nèka haram. Èngghi? Manabi obur, obur nèka lèbât. Dhâddhi bâdâ lèbât dâri labâng tèmor, kalowar dâri labâng bârâ'. Nèka lèbât nyamana nèka ollè. Kèng mon lèbât dâri labâng bârâ', maso' dâri labâng bârâ', kalowar dâri labâng bârâ', nèka ta' ollè. Nèka nyamana bânnè kèng lèbât, kèng alèng-lèng è dâlem nèka. Nèka ta' ollè hokomma. Dhâddhi, dalam pembahasan orèng binè' haid otabâ orèng lakè' junub, è masjid ka'dinto neng fikih bâdâ pembahasan, bâdâ al-murur, bâdâ muksu. Dhâddhi, bâdâ pembahasan neng-enneng, bâdâ orèng nèka lèbât. Dhâddhi, sè ollè nèka murur, muksu ta' ollè, otabâ maso' ka dâlem pas abâli polè kalowar dâri labâng sèttong nèka hokomma ta' ollè. Ma' bisa bâdâ lèbât è masjid ollè, karna lakar dhimèn masjid ka'dinto bânnè berbentuk bangunan awal-awalnya, tapè coma èpaghâr. Mangkana neng tarèkh ècarèta'aghi bâdâ A'rabi maso' ka masjid, Kanjeng Nabi tempona maca khotbah, A'rabi nèka pas ro-moro akemmè è dâlem masjid, akemmè manjheng. Bâ ma' akemmè è dâlem masjid, karna masjid coma èpaghâr, pagghun tana lambâ' nèka. Coma sè asolata èlama'è pappana korma. Dhâddhi Yahudi nèka, bânnè Yahudi, A'rabi, orèng ghunong nèka maso' ka dâlem masjid, Kanjeng Nabi maca khotbah è bun bârâ', è bun tèmor akemmè manjheng. Sayyidina Umar ngala' peddhâng, èpatè'ana A'rabi nèka. Kanjeng Nabi sè alang-lang, "Mahlan ya Umar, torot, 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 ghâllu dina jhâ' li-ghuli." Apa-napa bi' Kanjeng Nabi mè' èro jhâ' li-ghuli? Nèka orèng akemmè manjheng. Èntarè bi' Sayyidina Umar tantona buru. Mon buru, kemmèna dhâddhi samasjid. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi torot jhâ' li-ghuli, dântè' kemmèna marè ghâllu. Ka kemmè marè, pas èpakon ngala'aghi aèng bi' Kanjeng Nabi, pas èsèram. Dhâddhi, orèng A'rabi sè akemmè ta' osa tako', Sayyidina Umar ta' osa acarok, kemmèna èsèram aèng langsung soccè. Dhâddhi masjid dhimèn nèka tana. Lah, pertama kali yang dibangun oleh Baginda Rasul, dâpa' dâ' ka Madinah, ka'dinto masjid. Kenapa kok masjid? Yang pertama, hadirin, masjid adalah tempat ibadah. Masjid tempat menyatukan umat manusia. È masjid, manossa ka'dinto tadâ' bhidhâna. Èngghi napa èngghi? Orèng mon la maso' ka masjid nèka jabatan ta' nèng ngangghuy. Maksodda, presiden amakmum, sè ngèmamin kalèbun. Ta' ollè presiden pangoca', "Abâ' jhâ' engko' presiden, pas noro'a kalèbunna." Kalèbunna aruku', presiden paghun jheng-manjheng, ya bhâtal, Den. Artèna, kalau sudah di dalam masjid, ta' bisa. Pala sèra'a sè dhâddhi imam kodhu toro', meskipun nèka coma ketua dusun, meskipun coma carèk, sè amakmum bupati, makè bupati kodhu noro' carèk, mon carèkka dhâddhi imam. Jelas? Dhâddhi ta' ollè abâ' jhâ' engko' bupati, pas noro' carèk gengsi. Carèkka aruku', bupatina pas asojud, ya bhâtal. Dhâddhi mon è masjid ada pemerataan. Yang nomor dua, è masjid ka'dinto tergantung sèra sè dâteng dâ'-adâ'. Siapapun yang datang lebih awal, dia boleh menempati shaf paling awal. Dhâddhi ta' ollè polana sè presiden pas kodhu neng dâ'-adâ'. Dhunten, napa ca'na dâtengnga? Mon sè dâteng kaadâ' rèng ru-bâru, ollè neng shaf dâ'-adâ'. Presiden lambat, neng dhi-budhi jhâ' neng dâ'-adâ'. Karna è masjid ka'dinto èparata, kaulâ bân ajunan bâdâ è ajunanna Ghustè Allah, ka'dinto padâ. Jelas? "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsadikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Manossa nèka è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ kabbhi. Bhâdhân ta' èbahas. Pendidikan ta' èbahas, jabatan ta' èbahas, sè èbahas atè è ajunanna Allah. Masjid ka'dinto dâlemma Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasèra orèng sè bâdâ è masjid, manabi palèng awwal, ollè neng è adâ'. Manabi lambat, makè tèngghi jabatan, kodhu neng budi. Siapapun yang jadi imam harus diikuti. Makè la jabatna tèngghi mon dhâddhi makmum, kodhu noro'. Nèka masjid. Kalabân maso' ka masjid kaulâ bân ajunan padâ. Kalabân maso' ka masjid kaulâ bân sampèyan ta' bhidhâ. Mangkana masjid pertama kali bi' Kanjeng Nabi èbangun untuk menyatukan dua kelompok yang berbeda antara kaum Muhajir dan Ansor, èpapadâ kalabân èpapolong è masjid, sehingga wâ'-duwâ'ân ka'dinto èparata sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sebagai bentuk pengabdian kepada Allah. Bâdâ è ajunanna Allah sadhâjâ padâ, sehingga kalabân masjid pas apolong sèttong kaulâ bân ajunan tadâ' bhidhâ. Amin, Allahumma. Yang nomor dua, masjid adalah tempat ibadah. Aponapa mè' masjid sè èbangun pertama kali? Kalabân masjid berarti kaulâ bân ajunan ahli ibadah. Alhamdulillah, è Madhurâ ka'dinto mangkèn molaè masjid bânnya'. Dhimèn zaman kona masjid nèka rang-rang. Orèng ka masjid nèka lambâ' cè'èpon, mon carètana orèng nakona, bâdâ sè mangkat pokol 8, sè terro dâpa'a kol 11. Jhâu. Padâ ru-bâru ènggi. Nèka ta' nyapo' mon sè ngodâ. Mon sè po-seppo, insyaallah nyapo'. Masjid nèka lambâ' mon è Bhângkalan bâdâ sè 5 kilo. Mangkat ghi' lagghu ongghu. Dhâddhi bisa tabkir. Ghânjhârânna ollè onta. Makè dâpa'ang narè' jhâ' mangkadhâ kol 8, nèka ollè onta. Mon sè mangkat pokol 9, ollè sapè. Kol 10, embi'. Kol 11, ajâm. 11.30, tellor. Kol 12 korang saparapat, tellor. Kol 12 korang 5 mennit, tellor. Kol 12 pas, tellor. Kol 12 lèbât 5 mennit, pola tamanjhung sè èkolè. Iyâ, mon tellor la kalowar kabbhi, Bu. Lambâ', hadirin, masjid ka'dinto ghi' tadâ' speaker, tadâ' mic. Orèng ngastètè berangkat ka masjid nèka ngadâ' lambâ'. Arapa? Tako' ta' nyapo'. Mangkèn bâdâ mic, bâdâ speaker, mangkat jân modi. Arapa? Ètemmo jhâ' ghi' khotbah, jhâ' ghi' Bilal. Dhâddhi nang-tennang è bungkoro. Arapa? Yâ, jhâ' rèng ghi' khotbah pertama jhâ' ghi'. Dhâddhi laènna kabbhi berangkat ka masjid, tor kadhâng sibuk rè-sarèyan. Bânnè nyarè siwak, nyarè korèk sè aroko'a, ghi' aroko'a ghâllu. Nèka Bhângkalan, è Bhângka. Mon è kanto kan bâlâmbâ' sè dâ' iyâ. Koduna kan teknologi sajân maju, sajân saè, sajân bâdâ sapèda, sajân nyaman, sajân ghâmpang, sajân ta' lesso, sajân lebur ka masjid. Tapè mangkèn sajân teknologi sajân maju, ghulâ bi' sampèyan sajân jhâu dâri kabiyasa'an-kabiyasa'an lambâ'. Lambâ' zaman kona, sapèda ghi' tadâ', orèng nèka kabâlâ, ènta. Andi' bâlâ è Bâsoka, èentarè adhârât, bâdâ majhâdhi' è Ru-Bâru, napa? È Mandâlâ, èentarè ghibâ'aghi kacang, lambâ'. Mangkèn orèng andi' sapèda, dimma bâdâ entar kabâlâ mangkèn? Èngghi napa èngghi? Jhâ' makè tellasan mangkèn cokop lèbât telpon. Èngghi? Lambâ', hadirin, zaman ghi' kona kalakowan ka'dinto berrâ', jhâghung nangghing ghilis ngangghuy bâto dâi. Aèng nangghing pèkol, sè atana'a nangghing nyarè kaju. Kèng kalakowan sempat kabbhi, ngajhi sempat, cabis ka ghuru sempat. Mangkèn kalakowan ghâmpang kabbhi, jhâghung bâdâ messinna. Padi ta' osa toto, mangkèn bâdâ sellipenna. Kaju ta' osa, LPG naman mettè' mangkèn nèka. Mala sè palèng anyar mangkèn nèka ngangghuy listrik. Dhâddhi ghu'-lagghu' ta' osa ngangghuy gas, sampèyan ngangghuy listrik. Berarti sampèyan nèka ta' osa ngobângè gas LPG. Bâh, jân modâ, jân larang, kilometer jâ paghemmet pulsana. Lambâ' aèng nangghing pèkol, mangkèn aèng bâdâ sè nerraghi. Profesor Doktor Kiai Haji Sibel. Bhindhârâ Sanyo. Èpaghemmet bi' Al Mukarram TV. Èpadâdâ' bi' HP, èngghi napa èngghi? Sè bâdâ è roma ta' èurus, sè è Jakarta èkambhuli, jhâ' dâ' remma lèstè jâ pas ècabut. Lah bâdâ sè ngupload status, "Dari Rizky dan Billar kita belajar bahwa dicabut sebelum masuk itu mengecewakan." Kok. Ca' ghellâ' ta' tao. Sapa lèstè sè èkarasan? Jâ mè' ta' akandhâ ajâm bân embi', boy. Jâ' rèngan kennal ta' kennal. Makè la èkakandhâ tok, tegeppok bân sampèyan, ta' kèra èsapa. La dinah arapa akandhâ sè kennal tatangghâ, sè èjhâu èurus, sè ma'-semma' dâgghâ èkaloppaè. Èngghi napa èngghi? Ini pergeseran nilai, aobâ la dengan ghulâ bân sampèyan mangkèn. Lambâ', zaman ghi' laèp, mon bâdâ orèng kaolemman, bâdâ rè-karèna, dudul ta' èdhâ'âr, bâjjit ta' èdhâ'âr, èbâghi ka tatangghâ ghi' ka matè mor, "Ya', Lè', bâjjit èman, Lè'." Dudul ta' èdhâ'âr, "Ya', Lè', dudul èman, Lè', kakannaghi ta' èabi'." Mangkèn, hadirin, zaman la makmur. Lambâ' nèka laèp, èbâghi ta' èman. Mangkèn jân soghi. Kodhuna kan jân aberri'. Bhunten ternyata. Jân ta' aberri'. Mangkèn nèka. Mon bâdâ dhâ'ârân ta' èkakan, ta' èabi', napa-napa polè tettel bâjjit dudul bâgiyâ tatangghâ. Nasè' sè malemma ta' èabi', è kulkas. Dhâddhi lakar manossa nèka konsepnya, tor kadhâng sajân soghi bânnè sajân lambâ', tapè sajân cerrè'. Sampèyan mon andi' pètè', andi' pètè' lèma', tatangghâ mènta sèttong, èberri' napa ta' èberri'? Ta' èberri'. Bâ ma' sara ghâllu dinna' dissa' karo pètè'. Pètè', Bu. Oh, ya obâ la, andi' kocèng lèma' èpènta sèttong èbâghi apa enjâ'? Èbâghi kabbhi. Sakalangkong lè' ko' mowanga kèng ta' sempat è ko'. Padahal mon Abu Hurairah, Abu Hurairah nèka, kala ènyamaè Abu Hurairah, sebagian riwayat menyatakan kok dikatakan Abu Hurairah. Mè' ènyamaè Abu Hurairah. Abu nèka bapa', Hurairah kocèng kènè'. Mè' ènyamaè Abu Hurairah. Beliau ini perawi hadis terbanyak dari kelompok laki-laki. Mè' ènyamaè Abu Hurairah. Bapa' kocèng kènè'. Abu Hurairah nèka ngobu kocèng, kocèngnga ta' korang dâri 1000. Kocèng, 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 dâi kocèng. Bahkan Abu Hurairah sempat kalènger è masjid gara-gara sè èkakana dhibi' tadâ', èbâghi ka kocèngnga kabbhi. 1000, Bu. Apa, Bu, mè' ngejjhit? Akateng pola noro' ka attasnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâdina jhâ' jhelling ka attas kabbhi, Bu. Mon karo drone jhâ' jhelling, jhâ' ghulâ ghi' ta' molè palè dinaghi. Billahi mon ta' èkaparlo molèya. Hanya ghu ta' andi' janjiyan è roma ta'. Ngèsè'na muslimat. Abu Hurairah kocèngnga 1000, hadirin. Bo, mon è ru-bâru ta' osa andi' 1000 kocèng. Andi' kocèng sèttonga budhu pa'-empa' ghu ta' ènyarèyaghi sa. Cè' èbuwâng ka pasar dhisa. Jhâ' bukka', Cong. Essek ka sènga' tako' ngatèla' èko. Kakè totta' pas molè, buwâng bi' ana'na. Kapan molè dâpa' dâ' enna' ghâlluwân kocèngnga sè abâli. Ya, ana' ghi' nyengget è rung-bârung apa rowa. Manossa itu konsepnya sajân soghi, tor kadhâng sajân cerrè'. Sabâgiyân. Ngghi? Andi' kocèng lèma', èpènta sèttong bi' tatangghâ, èbâghi ta' èbâghi? Èbâghi kabbhi, èsakalangkongè mala. Aobâ mangkèn andi' pètè', pètè' lèma', mon èpènta sèttong bâ' èbâghiyâ kabbhi? Ta' kèra. Mon maksa, èbâghi sèttong, ta' ènggi? Pètè'. Soghi panabit pas andi' sapè lèma', tatangghâ mènta sèttong èbâghi. Makè tèghâ' kalènger ta' kèra èbâghi. Sanèka padahal ghi' malarat dâlem bâ', pètè' èbâghi. Jân soghi pas andi' sapè, bâ' èbâghi, ta' kèra èbâghi, Ka'. Bânnè karo sampèyan, makè ghulâ padâ. Ongghuwân, Bu. Sampèyan lèbât ro embong. Neggu' obâng sampèyan 2000, otabâna andi' obâng sampèyan 10.000. Andi' obâng 10.000 sampèyan, otabâ andi' obâng 7000 la. Andi' pèssè 7000 sampèyan. Pabâdâ mal-amal. Ontallaghi, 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 ontallaghi. Obângnga 7000. Masang napa ta' masang? Masang. Ghi' andi' obâng 7000. Coba lèbât, andi' pèssè 1 juta sampèyan. Pas bâdâ mal-amal. Bâ', èlowangana sè 1 juta. Ta' kèra èlowangè, èman. Soalla mon lowangè 2000, lo' dhâddhi 1 juta. Ènggi. Ghi' 7000 ta' èman masang amal, kèng kapan bungkol èman sè èlowangana. Manossa tor kadhâng sanèka. Mangkana kaum Ad yang dihancurkan Allah itu adalah orang-orang yang punya penyakit cerik. Tao cerik semua? ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Allah hancurkan kaum Ad. Siapakah kaum Ad? إرم ذات العماد. Orang-orang yang punya bangunan tinggi-tinggi, romana geddhung, romana tingkat. لم يخلق مثلها في البلاد. Bahkan di negara tidak ada orang yang kayanya sama dengan kaum Ad. Allah hancurkan. Allah kirim angin puting beliung. Ca'èpon orèng ru-bâru la' pala' taon. Lah iyâ. Aslina bâlâ' taon. Dhâddhi angin nèka polana maancor bi' rèng konè ènyamaè angin bâlâ'. Polana sè bâdâ'â ataonan, sataon sakalèyan, 2 taon sakalèyan ènyamaè bâlâ' taonan. Dâpa' ka ru-bâru la' ana'. Ca' ghellâ'. Mon ta' teppa' ka dhing dhibi' dâ' iyâ rèya. Engko' neggu' mon ta' nemmo nyama makè lèr-pèlèr taon è pasar. Ca' ghellâ'. Bâlâ' taon, otabâ la ngoca' puting beliung dâ' illa. Dihancurkan oleh Allah. Kaum Tsamud dihancurkan oleh Allah. Kaum Ad, kaumnya Nabi Hud. Kaum Tsamud, kaumnya Nabi Saleh. Fir'aun, kaumnya Nabi Musa. Bi' Allah padâ èpaancor ghârâ-ghârâ èparèngè kalebbiyân, tapè bânnè sajân semma' dâ' Ghustè Allah, tapè sajân jhâu. Tapè alhamdulillah, è ru-bâru bhunten èparèngè sehat, èparèngè jembhâr, èparèngè dhunnya, pas sombhângan abâdâ'âghi acara molodhân è masjid. Mandhâr ètarèma'a. Sadhâjâ sè nyombhâng mandhâr salameddhâ. Sadhâjâ sè nolongè mandhâr èsafa'atna Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah ta' kèra burung ghâjâ' nèka hadir. Ghellâ' ojhân nèka ghi. Rajâ. Alhamdulillah, makè jhân-ojhân. Padahal mon sèyangnga ojhân, malem nè sè nyaman bânnè ngajhi. Hah? Nè'-kènè' tao apa kakè? Ghu tao. Tetapi sampèyan pagghun hadir kabbhi toko cè' rammèna. Ya tao apa sè hadir kèng niat ngajhi apa kèng polana romana adâ' orèng sakalè, pas noro' bunte'. Tapè napa'a saos niatta sampèyan, sè pentèng la hadir ka pangajiân, maka sampèyan ka'dinto mangkèn pagghun èsapora dhusana. Marèna pangajiân, nèka èdhâbuwâghi sareng Allah, "Qumu maghfuran lakum." Molè, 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 molè. Dhusana la èsapora kabbhi. Malaèkat mator ka Allah, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir du-paddhu jhubâ' nè kèng tara ngajhi, kèng ana'na mènta bung-palembungan, ya mantar." "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Kaum sè hadir ka'dinto ta' ètèngalè tong-sèttong, tapè langsung ètèngalè kalompo'. Èsapora kabbhi, tadâ' sè èpacèccèr, meskipun entar ka kanto niat laèn, tapè apolong bân orèng-orèng sè ngajhi padâ èsapora kabbhi. Allahumma, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Jadi, yang dibangun pertama kali adalah masjid. Pramèla ka'dinto, orèng sè semma' ka masjid, orèng sè atèna aghântong ka masjid, orèng sè ta' leppas atèna dâri masjid, ka'dinto tamaso' orèng-orèng sè èjamin bhâkal salamet è mahsyar, tamaso' orèng sè ènaongè bi' Allah, yauma la dhillu, yauma la dhilla illa dhilluh, arè tadâ' ong-naongan kacobâli ong-naonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' sponsor ghâllu. Ana' mè' èberri' ghândhuwâ' sènèka. Kopi berri' duwâ' ghulâ. Nèka berri' duwâ'. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem nè. Nèka mon sampè' èènom ta' osa toron, akemmè è attas marèna ghulâ. Sapa mon nyèmbè' takèpè' dhi? Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, merupakan salah satu orang yang akan dinaungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajulun wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Seseorang yang hatinya bergantung, mu'allaq, èghântongaghi, ècangkè'aghi dâ' ka masjid. Sehingga kalau dia keluar, kata ulama ahli hadis, kalau keluar pada waktu zuhur, dia ingin waktu asar kembali lagi untuk melakukan sholat berjamaah di masjid. Tapè mangkèn hadirin è man-ka'dimman, masjid sajân rajâ, kèng sè abhâjâng sajân tadâ'. Nèka è Bhângkalan. È Bhângkalan. Mon è kanto tako' èambâ' sè ngoca'a ghulâ. Ada satu hadis yang ditulis oleh Al-Imam Nawawi. Beliau menyatakan, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas bil masajid." Kiamat ta' kèra terjadi, kiamat ta' kèra tomèbâ hatta sampè' yatabahan nas bil masajid, manossa jung-ngejjhungan, jung-thenggânthengngan masjid, jung-jâ'-rajâ'ân masjid, kèng masjiddhâ kapan rajâ tadâ' orèng. Bânnè jhubâ', marajâ masjid bhâghus. Sè nyombhâng ka masjid, sowarghâ. Sè ngarèna masjid, sowarghâ. Kèng sè bahaya mon masjiddhâ rajâ, orèngnga tadâ' entar. Dhuhur katello'. Asar kaduwâ'. Maghrib lumayan pètto'. Isya kalèma'. Sobbhu kasorang. Salatu walaka sè adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Adhu, jhâ' ghudu sètan, jhâ' ab-sa'ab buru. Marè adzan emba dhikèran, dhikèran tè'-dântè' adâ' rèng dâteng, kemma kadâ'. Ora la. Ora la. Polana tè'-dântè' tadâ' orèng dâteng, embana pas komat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sè adzan emba kadhibi', sè dhikèran kadhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi', sè ama'mum jâng-bâjânganna. Tadâ' orèng sakalè. Marè bhâjâng sobbhu, emba paharèng kessana sapowana sapowan, ngajhi sampè' pokol 9. Kol 9 ngantok, tèdung è masjid. Kol 10 ngèdhing, pas ngala' mik polè, emba. Pas adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Abu, rèng ru-bâru sè alandhu'-landhu ngèdina'aghi entar ka masjid. Sè ngarè', arè' ngèdina'aghi entar ka masjid. Sè jâgâ toko, tokona ètotop entar ka masjid. Entar ghighir ka emba, yâ. Bâ ghilâ kakè bâjâ. Mella' arapa kakè jâ mon adzanna ka mik, jhâ' kol 10 adzan. Mon ta' bârâs èbâlâk-bâgâi. Emba toron di masjid ngoca', "Bâdâ apa, Jo?" Iyâ kan emba rè, Bu. Kakè jâ ghilâ ta' bârâs. Kol 10 adzan, jhelling rapa ghâllu. Orèng dâgâ entar kabbhi parghâna kakè jâ. Ta' ghenna adzan pas ka mik kol 10. Emba nang-tennang sè ngoca', "Cong, sè lo' bârâs engko' apa kakè?" Iyâ kakè, Bâ. Ghâllu, Cong. Ko' adzan maghrib kakè lo' entar. Adzan isya kakè lo' dâ' enna'. La ghellâ' sobbhu sampè' sèyang kakè tadâ' entara bhâjâng. La adzan kol 10 ma' entar kabbhi kakè. Sè ghilâ jâ engko' apa kakè? Nèka kènè' ngoddhiyaghi ghu-lagghu kanto mon masjid seppè coba ngoddhi adzan kol 9, kan. Insyaallah makè ghulâ nyandhâ' kèya. La bânnya' di akhir zaman, hadirin, masjid rajâ kèng sè abhâjâng tadâ'. Tapè bhunten, mon è Madhurâ aman. Nèka sè bânnya' rata-rata neng Indonesia, ngghi. Mon è kanto tadâ' sè bânnya' neng Indonesia. Bi-lebbi tarawiyan, no. Abu, pas imamma abit, èlang jâ' cem-macem. Madâ'. Wong imamma pas maca sorat, pas ètoro'è mekkan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ca'na è budi, temmo dâ' iyâ tadâ' enna' ghellâ' kana'. Pas maca sorat, sorat pas èpalanjhâng. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. È budi ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèyaè." Oh, bânnè karo sè ngodâ makè sè towa ngallè mon pas abit, Ka'. Mangkana ghellâ' abâli ka hokom fikih, ngimami nèka ollè abit kalau ada dua hal. Yang pertama, makmumnya mahsurin. Makmum mahsur nèka makmum lakar la bitongan, bânnè makmum masyarakat umum, bânnè. Masyarakat ta' la nèka tok sè berjamaah, bân lakar la onèng jâ' nèka imamma abit, nèka ollè maabit. Kèng mon bânnè mahsur, hadirin, masjid pèngghir embong, bânnya' orèng ambu ngampong abhâjâng, mon maabit hokomma haram. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto, Kanjeng Nabi nèka mon asolat kadhibi', palèng abiddhâ manossa, kèng mon ngimami, palèng ènthèngnga manossa. Kanjeng Nabi mon ngimami, èpaènthèng bhâjângnga. Arapa? Makmum rè kan cem-macem. Bâdâ rèng binè' ngandung, mon manjheng abit kè' tengnga, ngghi. Bâdâ sè andi' panyakèt kolesterol, ta' bisa abit, bâdâ sè asam urat, bâdâ sè kencing paka'. Lah, Rasulullah kalau jadi imam, èpaènthèng, èpadhâmmang. Kèng mon solat kadhibi', abit. Hatta tawarramat qadamah. Sampè' paloma empa'na nèka lho, sampè' ghâlânon, bhâsa kasarra, soko, sampè' bârâ dhi' Kanjeng Nabi. Mè' ta' bârâ'â, Ka'. Jhâ' solat sunnat nèka satengnga malem Kanjeng Nabi. Sè èbâca soratta Al-Baqarah, Ali Imran. Ruku'u para' sajjhâmma, sojuddhâ para' sajjhâmma, bân malem para' bârâ'â paloma empa'an nèka. Ru-bâru, bârâ'â dâ' remma jhâ' sè èbâca Inna A'thaina. Dimma bâdâ Inna mabârâ, mon ta' kèng tapakpak sè abhâjângnga. Pramèla ka'dinto, kalabân dzikra maulid, kalabân nga'-ngènga'è ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akadhi pertama Kanjeng Nabi hijrah yang dibangun adalah masjid. Torè kaulâ bân ajunan kalabân maulid anyo'on ka Allah, mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè bisa marammè masjid, mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè ahli ibadah ka masjid, ajâgâ masjid kalabân ibadah. Mon kaulâ bân ajunan mu'allaqun bil masajid, atè la aghântong masjid, masjid, masjid. Insyaallah kaulâ bân ajunan tamaso' orèng sè ènaongè neng Yaumal Mahsyar, yauma la dhilla illa dhilluh. Ketika tadâ' ong-naongan kecuali ong-naongan ghâdhuwânna Allah, kaulâ bân ajunan termaso' orèng sè ènaongè, sè penting ghellem aghântong atè dâ' ka masjid. Allahumma. Ta' bisa bhâjâng berjamaah lèma bâkto, ya ngala' sabâkto maori petto'. Ta' bisa maori petto', saten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan pola tello arè sakalèyan ka masjid. Proses lah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Dhimèn hadirin, ada sahabat namanya Abdullah ibnu Ummi Maktum. Beliau ka'dinto tokang adânna Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sobbhu nèka adânna dua, muadzinnya dua. Yang pertama Bilal bin Rabah, yang kedua Abdullah ibnu Ummi Maktum. Kalau adzan suaranya Bilal, maka nèka bâktona solat tahajjud, bânnè sobbhu. Tapè mon sè adzan Abdullah ibnu Ummi Maktum, ka'dinto bâktona solat sobbhu. Abdullah ibnu Ummi Maktum ka'dinto ta' nèngalè, buta. Seppo, towa, kadhibi' è bengkona. Toman amit dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, terro ta' solata ka masjid, terro asolata è compo'. Dân ghulâ idin, ya Rasulullah. Terro asolata è compo', karna dân ghulâ towa, dân ghulâ buta, tadâ' sè nontona. Sareng Kanjeng Nabi èparèksanè, "Hal sami'tan nida' ya Abdullah?" Kakè ngèdhing adânna masjid? Qala, "Bala." Èngghi, ghulâ ngèdhing. Mon kakè ngèdhing adânna masjid, ka masjid, ka masjid. Buta, towa, kadhibi', ta' èyèdhinè bi' Kanjeng Nabi untuk asolat è compo', tapè kodhu asolat berjamaah ka masjid. Sèttong bâkto, hadirin, Abdullah ibnu Ummi Maktum asolat ka masjid, adhungkettan, dhungketta tapakpak, labu, sampè' dâina Abdullah ibnu Ummi Maktum ka'dinto loka metto dârâ. Anapa samarèna ka'dinto Abdullah ibnu Ummi Maktum bân ka masjid, ghu ta' bâdâ tokang tontonna? Pas bâdâ sè nonton. Marangkadhâ dâri roma ètonton. Molè dâri masjid ka roma ètonton, mangkata dhuhur ètonton, molè ètonton, mangkata asar ètonton, molè ètonton, lèma bâkto ka masjid Ibnu Ummi Maktum bâdâ sè nonton. Sampè' ghetton Ibnu Ummi Maktum, "Sapa sè nonton engko' rè bân arè mè' cè' bhâghussa ghâllu?" Ghu ta' ètanya'aghi bi' Abdullah Ibnu Ummi Maktum, "Sèra sampèyan sè nonton ghulâ mè' cè' bhâghussa bân arè, ngambâ' ghulâ mangkata, ngambâ' molèna ètonton èpadâpa' ka roma? Ghulâ malessa dhunnya ghulâ ta' andi', kèng dân ghulâ malessa du'a ka sampèyan, bi' dân ghulâ sampèyan èdu'aaghina. Sèra nyamana sampèyan?" Pas nyambit sè nonton, "Ta' osa du'aaghi, Dulla, engko' ta' parlo ka du'ana kakè." "Bâ sèra sampèyan ma' ta' endâ' ka du'a? Engko' Iblis." "Bâ masa' Iblis nonton orèng abhâjângnga?" "Kakè enga', yâ. Ri'-bâri'eng kakè tadâ' sè nonton. Gara-gara tadâ' sè nonton kakè sampè' labu. Kakè sè labu jhu kèng polana entara ka masjid, dhusana kakè saparo bi' Allah èsapora. Dhâddhi kakè jiyâ bi' engko' kala ètonton, kèng tako' labu polè. Mon sampè' labu sakalèyan aghi', dhusana kakè ghemmet tadâ' sakalè." Lakona bhâghus, kèng niyatta jhubâ', Iblis. Labu ka masjid, hadirin. Kèng polana entara ka masjid sè labu, dhusa èsaparo. Sè bânnya' dhusa, antemmaghi ka batako lagghu'. Insyaallah ghemmet bânnè karo dhusana, makè pèssèna tadâ'. Bânnè ko dhusa nèka, tapè usaha kaulâ bân ajunan ka masjid ka'dinto luar biasa. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau araftumu," jhâ' sakènga onèng sampèyan kabbhi, orèng ru-bâru, ghânjhârânna bhâjâng sobbhu berjamaah ka masjid, "la atau walau habwa," tantona sampèyan bhâkal dâteng meskipun aghârsot, sokona tadâ', kèng polana tao ghânjhârânna berjamaah ka masjid bhâjâng sobbhu, soko makè tadâ' aghârsot. Berhubung ta' tao ka ghânjhârân, polana ghânjhârân ta' peddhâng. Adâ' entar. Coba bhâjâng berjamaah jhâ' berri' ghânjhârân, berri' pèssè. Pengumuman, pengumuman. Sè aberri' pengumuman, Bapak Ibnu Hajar atau Bapak Mudallir. Pengumuman, pengumuman. Sapa sè berjamaah ka masjid bhâjâng sobbhu, bhâkal èberri' pèssè 2 juta'an. Billahi, makè dâri Bhângkalan rombongan bhâjâng dâna. Berhubung ghânjhârân jhâ' ta' peddhâng, Ka'. Tapè alhamdulillah, orèng ru-bâru bhunten ngajhi ollè ghânjhârân, makè ghânjhârânna ta' peddhâng, hadir ka kanto areng-sareng. Samoghâ'â dhâddhiyâ ibâdâna ajunan, dhâddhi lan-jhâlân ajunan bhâjjhrâ, dhâddhi lan-jhâlân ajunan salamet, dhâddhi lan-jhâlân ajunan pagghun èkapolong bi' masjid dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi, amin. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi, amin. Mandhâr ta' apèsa'a kalabân masjid, amin. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir èsyafaat Nabi ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Mandhâr padâ ollè syafaat, amin. Bân mandhâr kalabân barokana maulid, sè hadir, termasuk sè ngoca' mandhâr èpadhâddhi orèng sè lebur entar ka masjid. Amin. Akadhiyâ masjid pertama kali sè èbângon bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân tojjhuwân untuk mapadâ, untuk marata, untuk ibadah, bân untuk èghâbây tempat pendidikan. Mandhâr sampè' mangkèn fungsina masjid pagghun ta' aobâ, kaulâ bân ajunan pagghun èpadhâddhi orèng Islam sè lebur along-polong apol-kompol è masjid ibadah dâ' ajunan Allah. Allahumma amin. Nèka sè pertama, yang dibangun setelah hijrah oleh Baginda Rasul ka'dinto masjid. Sè nomer dua, sè èbângon pertama ketika Nabi Muhammad ka'dinto dâ' ka Madinah, èngghi ka'dinto pasar. Kenapa kok pasar, hadirin? Karena Islam ka'dinto bhâkal kowat, ka'dinto mon ekonomina kowat. Jelas? Makana sampè' bâdâ dhâbu, "Kadal faqru ayyakunal kufra." Masemma' kamèskènan adhâddhiyâghi orèng ka'dinto dâ' kakafèran. Kaulâ bân ajunan mon ekonomi ka'dinto lemma, maka ghâmpang noro' bunte' dâ' ka sè andi' pèssè. Èngghi napa èngghi? Mangkana kaulâ bân ajunan tor kadhâng kalabân pèssè, mon ekonomi kaulâ bân ajunan lemma, bisa aobâ. Makanya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah menguatkan akidah, keimanan, beribadah kepada Allah, maka yang kedua yang dibangun oleh Baginda Rasul adalah ekonomi umat. Pasar èator kaadâ', ma'lè Islam ka'dinto kowat. Mon ekonomi ka'dinto kowat, maka sè laèn nèka bhâkal lancar. Hadirin, acara rajâ nga' mangkèn nèka bhuto biaya napa ta' bhuto biaya? Nyombhâng napa ta' nyombhâng sampèyan? Ma' bisa nyombhâng, polana andi' pèssè. Mon ta' andi' pèssè, ta' bisa nyombhâng, kan ghi? Yâ, tapè meskipun sombhângan ta' kodhu pèssè aslina. Nyombhâng nèka nyombhâng bherrâs padâ. Ta' andi' bherrâs nyombhâng lako padâ. Lako ta' bisa nyombhâng ngarèna padâ. Yâ padâ, mana tadâ'. Pèssè tadâ', bherrâs ta' andi', alakowa ta' kowat, yâ nyombhâng mèkkèr. Mèkkèr ghi' ta' bisa, nyombhâng ngakan. Dinah. Makè ta' aberri' pèssè, kor la entar dâ' iyâ, pola andi' ana' bâllu' ghibâ kabbhi. Yâ, lu apa jâ' acara umum rèya. Èngghi napa èngghi? Kan lumayan ollè berkat 10 bân lakèna. Bâllu' apa jâ' nèka la karonto' sampèyan. Bân nèka acarana sampèyan. Sampèyan makè ngèbâ berkat duwâ', enten ta' ngampong. Sè asli ngampong sè neggu' mik rèya. Ta' bângèbâ, ta' nyombhâng, dâpa' kanto aèng èberri' ennem. Sè asli ngampong ghulâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi, jâ' ghulâ kènè èonjhâng, Ka'. Mon pas èonjhâng ghi' èsoro ngèbâ pèssè, èsoro ngèbâ bherrâs, sapa orèng ngonjhâng kèyaè laènna bhâi. Èkabâlâ bhândhung jâ' ta' entar, ko'. Tapè sampèyan, dengan ekonomi sè saè, acara pangajiân berlangsung. Dhâddhi soghi nèka penting, hadirin. Sè ta' ollè nèka lebur dhunnya. Yâ, kèng coma jâ' jâ-ngajâ, palè takdir ta' soghi, tinggal parèdhâ ka Allah. Mon sampèyan alako la usaha pagghun ta' soghi, berarti sampèyan bi' Allah èkarebbhâghi bhâghus, ma'lè budiyân èhisab ta' bit-abit langsung maso' sowarghâ. Soghi, bhâghus, kor nyombhâng. Malarat, bhâghus, kor sabbhâr. Èngghi, soghi. Sampèyan bisa nyombhâng masjid, bisa nyombhâng ka madrasah. Kèng mon soghi ta' nyombhâng, nèka sè èdhâbuwâghi bi' Allah dâlem Qur'an, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas shalihin." Ya Allah, ghulâ jâ' ta' dhuliyâ matè, masjid èsombhânga, madrasah èberri'â, jâtèm èberri'âna, embu'u ngèkabinah. Yâ, mon embu'u ngèkabin kan ka jâtèmma bisa aberri' ètto. Tapè kasta tadâ' ghuna karna ampon bâdâ è dâlem kobhur. Kèng orèng soghi sè ma' bâdâ rèng-sabhârâng. Mè' bâdâ drone sè kènè' apa? Soghi tapè èghibâ ka akhèrat. Ka'dinto padâ dhâddhi orèng salamet. Soghi torè ghuna'aghi ka akhèrat. Malarat torè pasabbhâr. Karna ghulâ bân sampèyan ketika malarat, ghulâ bân sampèyan ka'dinto kèng hisab èpasakejjhâ'â. Hadirin, ta' osa hisab. Dâri Malaysia bhâi emigrasi, antara orèng sè bângèbâ bânnya' bân sè ta' bângèbâ, ghâlluwân sè ta' bângèbâ kalowar. Mon sè bângèbâ ghi' ètas-tas, tassa èbukka', ètanya'aghi lakona, ghâjina bârâmpa, alako ka sapa, soratta kemma. Nè, mon sè bângèbâ, mon sè lo' bângèbâ, apa sè ètanya'aghi? Yâ ta' bângèbâ. Padâ makè hisab budiyân. Mon sè soghi, andi' bârâmpa roma? Tello'. Ollè dimma roma? Aghâbây malaèkat. Nemmo dimma pèssè? Ngala' derrep. Alako dimma? Ka tatangghâ. Mangkat kol bârâmpa alako? Kol 7. Langsung alako? Ko'-roko'an ghâllu. Marè ko'-roko'an pas alako? Bhunten, ngèkèr ghârâjhi èpatajhem. Marèna ngokor. Marè ngokor, ambuwâ roko' polè. Terros, bâjâna ngakan kol 11 la. Tanya'aghi kabbhi, padahal roma sèttong ètanya'aghi ollè pèssè dhâddhi. Mon sè malarat, apa sè ètanya'aghi? Andi' bârâmpa roma? Ta' andi', malaèkat. Sè neng-enneng? Ngampong ka rèng towa. Sè èpabeccè'? Ghu èpabeccè'. Jhâ' roma ghulâ ondhung ka dhâjâ dhunjhâng dhi lao'. Rempa'. Kalambhi nemmo dimma? Ah, èberri'i ka towan ghulâ. Sandal, nemmo è jârâjâ, pegghâ', èpako, èangghuy. Mon malaèkatta ta' tegghâ, bilâ maso', maso', maso'. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè, shalawat ka'dinto sala sèttong tojjhuwânna kaulâ bân ajunan, bi' Allah bhâkal èpaghâmpang sadhâjâ urusan. Sampèyan mon malarat, pabânnya' maca shalawat, insyaallah èpaghâmpang rejhekkèna. Bânnè pas soghi, Ka'. Bânnè pas maca shalawat pas soghi, enten alako ghâllu. Kèng bi' Allah mon maca shalawat pas èpaghâmpang, min haitsu la yahtasib, dhâri jhâlân sè ta' èka-sangka. Mangkana bâdâ dhâbu, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi, wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran, fa innallaha ya'tika bil faraj." Sompek, ruwet, bânnya' masalah, pabânnya' maca shalawat. Malarat sara, pabânnya' maca shalawat, pas ngala' derrep, andi' pèssè. Èngghi kèng mon teppanè shalawat ka'dinto pas ghâmpang. Jhâlânna ta' èka-sangka. Yâ èro jhâ' alako andi' pèssè ngobu tuyul, Ka'. Jhâ' ghulâ bân sampèyan makom panèka makom kasbi. Bâdâ makom kasbi, bâdâ makom tajrid. Mon makom kasbi, alako ghâllu baru andi' pèssè. Bâdâ makom kasbi, ta' osa alako, pèssèna sè ètabângngaghi. Sèra? Para kèyaè, para habaib. Kassa makom kasbi. Dimma bâdâ kèyaè bân habaib ngala' derrep? Adâ'. Dimma bâdâ sè malarat? Enten bi' Allah èpacokop. Èngghi napa èngghi? Kèyaè, adâ' sè alako. Ghâjâ, pondhughâ rajâ, tokona rajâ, dâlemma rajâ, mobilla, binèna. Sapa sè ngoca' rèya? Alako, kè, bhunten, Ka'. Bhunten. Ngangghuy èlmona bâ-labbâ. Onèng bâ-labbâ sampèyan? Bâ-labbâ nèka bangun roma, bangun roma, bangun roma, pas neng-enneng dâbbârâ' ta' angghuliyan sakalè. Lala' lèbât cekka' èkakan, rengngè' lèbât takaè èompa'. Dâ' iyâ. La ngoddi sampèyan, Ka', ghâbây roma jhâ' aghuliyân sakalè, pola bâdâ lala' lèbât marèna. Kèyaè nè bhunten. Bânnè masemma' ka dhunnya, tapè masemma' ka sè andi' dhunnya. Kol 3, abungo jâgâ. Aslina makè rèng du-bâru padâ jâgâ kol 3, kèng nyèram bhâko, yâ. Makanè sapè, dâ' iyâ. Jhâ' bhâko èsèram kol 3. Bâdâ toko ta' mèlo aèng. Kèyaè, tahajjud. Terros, dântè' sobbhu. Sobbhu ngèmamin, molang sampè' kol 7. Duha, molang sampè' kol 9. Paya, asarèn kol 9. Kol 10, èjâgâi, tamoy, dâ' kamma, du-bâru. Parlo napa? Acara, Kèyaè. Bilâ? Bu' malem. Terros, so'on rabuna pola. Èngghi kaulâ bisa. Amit, Kèyaè. Salaman, 100. Bâdâ èngghi. Pangajiyânna ghi' ghu' malem la 100 kaadâ'. Ajâ mon kasorang sè entar, mon kaduwâ sè entar. Pagghun 100, nyabiskan 50-an. Nè, mon sampèyan ka asarèn kol 9, pas tok-tok-tokan, jhâ' kor bukka'è labâng, tèngghu dâ' kaca ghâllu. Naghiyâ rowa. Laèn makom bughi. Ètinggal, jhâ' la kasokanna Allah. Nèka kèyaè, polana masemma' ka Allah, dhunnyana sè èpanabâng. Nèka aèng, nè. Aèng Bariklana. Nèka sanapa nèka arghâna? 2000. Nèka sè 2000 mon ètanangnga dhâghâng. Mon ètegghu' kèyaè, 100. Mon ta' parcajâ sampèyan. Ètegghu' Habib, 100. Patanggi. Padahal padâ aèng nga' nèka, dâ' bhidhâna. Kèng mon Habib sè negghu', 100. Ta' langkong, Bib. Binè ghulâ ngèdhing tengnga malem, pas ngamok ngacamong, Bib. Kandhâ kadhibi'na ghi' tegghu' nyo'on barokah. Èbukka', pas èos-maossaghi, èmaos, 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 pas èsalèpo. Ènomaghi saparo, pandhiyaghi saparo, èko. Sakalangkong, Bib, molè 100. Bâtanggi. Èsalèpo sakalèyan 100 nèko. Kalagghuna pas, tok, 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 "Assalamualaikum, Bib, Bib." "Dâri ka'dimma?" Ru-bâru. Bâ masè sè bâri'? Èngghi ghulâ sè bâri'. Bâ ma' abâli polè kèng lo' bârâs. Alhamdulillah, bârâs bi' pèngghi jhudhu. Pas sadar bi' pan ènommaghi. Bâ ma' abâli polè sampèyan? Ta' langkong, kancèngaghi, Bib. Tako' panyakèddhâ maso' polè, Bib. Èngallaghi aèng polè, Bib, Habib. Èbâca sèrèpo polè. 100 Nèka, nèka, bâghi nèka. Nèka dhâ'ârraghi nèka, dhâ'ârraghi. Ta' osa pandhiyaghi nèka. Insyaallah ta' kèra maso' polè, dhâ'ârraghi. Cokop bârâmpa arè, Bib? Enten, patadâ' saarè nèka. Lagghu', Bib. Bâli polè kanto. Sapa ngoca' hu ya budi ya? Sènèk. Mon semma' ka Allah. Pramèla ka'dinto, hadirin. Kalabân ekonomi kaulâ bân ajunan tertata, maka kaulâ bân ajunan bhâkal ghâmpang untuk abângon Islam, untuk adhâddhiyâghi Islam lebbi makmur. Mangkana èdhâbuwâghi sareng Allah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan." Maka sampèyan kodhu kobâtèr, kodhu tako' adina na' poto dâlem kabâdâ'ân lemah. Lemah dari segi apa? Dari semua bidang. Entah lemah dari ekonomi atau lemah dari keadaan. Karena ketika kaulâ bân ajunan andi' kakowadhân, kakowadhân ka'dinto bisa èghâbây nolong aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpaghâmpanga rejhekkè, Allahumma. Mandhâr èpatekka'a hajhât, Allahumma. Mandhâr èpadâpa'a ziarah Mekkah Madinah. Marè majâr. Bâ ma' cè' nyarèngnga sampèyan. Bânnè urusan majâr, urusan tekka hajhât, mandhâr padâ'â tekka hajhât, Allahumma. Sè hadir mon bâdâ sè andi' masalah, kalabân barokana maulid èangka' masalana. Amin. Mon sè hadir bâdâ sè andi' panyakèt, bâdâ sè songkan, kalabân barokana maulid èangka' panyakèddhâ. Sè hadir mon bâdâ sè andi' otang, kalabân barokana maulid èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Amin, kopi. Aghellâ' rèya. Arapa aghellâ' tok sampèyan? Ta' toman nemmo orèng ghântheng, dâr. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm. Ngonjhâng polè, mo'. Bâ' èpatoto ka malem mangkèn. Korang. Ah, iyâ, mon kakè sè korang. Mon arèya kok tandhâ' kok, Bè. Mon kakè, mon. Kè janda tok apa, mon. Parlo sè mopo-lempo dhi'-dhiddhi'. Pon, saya ulangi, Nabi Muhammad hijrah ke Madinah, sè èbângon pertama kali masjid. Sè nomor dua, kenapa kok masjid? Sebagai bentuk hubungan kaulâ bân ajunan ka Allah ma'lè kowat, ma'lè marata antar umat Islam, ma'lè kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè bhâghus sè saè. Sè nomor dua, anapa mè' pasar? Ma'lè kowat kaulâ bân ajunan. Karena faktor kekuatan ka'dinto dimulai dari ekonomi. Ketika ekonomi kaulâ bân ajunan kowat, maka kaulâ bân sampèyan ghâmpang untuk abâdâ'âghi program-program saè, bân ta' ghâmpang kaulâ bân ajunan èbelli kalabân orèng-orèng di luar Islam. Sadhâjâ sè hadir, mandhâr èpadhâddhi orèng sè tako' ka Allah, èpadhâddhi orèng sè rejhekkèna lancar, salamet dâri dhunnya kantos akhèrat, dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ tekka hajhât, ala hadzihin niyah, wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah.